Тааттаҕа бу күннэргэ баһаарынай чаас үлэһиттэригэр анаммыт үөрэх ыытылынна. Сыллата ыытыллар тэрээһин дьон олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар инниттэн ыытыллар. Үөрэх хайдах быһыылаахтык барбытын Жанна Бурмистрова кэпсиир. 32 нүөмэрдээх Тааттатааҕы баһаарынай этэрээт быйылгы сылга бэһис үөрэҕин полиция дьиэтигэр ыытта. Чаас састааба, суһал көмө, уот тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ уталыппакка кэлэн, барыта утум-ситим быстыбакка былаан быһыытынан тэриллэн истэ. Эвакуация, ордук эчэйбит киһини таһаарыы, уот күөдьүйбүт сирин булан умулларыы, таһыттан үлэ туох да тардылыга суох баран 17 мүнүүтэнэн уоту бүтүннүү умуруоруу бэлиэтэннэ. Именно взаимодействие билигин атын службалары кытта РС-тэри, скорайдары, бу полициялары кытта үлэлэһиигэ аналлаах. Онно бэйэбит действиеларбыт. Именно маннык биһи илибит атахпыт бары үөрэнэр. Рукавпытын буоллун, лестницабытын буоллун, онон тута үөрэнэбит уже манныкка. Биллэн турар, үөрэх уонна дьиҥ-чахчы улахан араастаһыылаах. Ол эрэн маннык тэрээһиннэргэ байыас үөрүйэҕэ чочуллар, таһыма үрдүүр, эт бэйэтэ эрдийэр. Табарыт ити бу учениеларга отугулбут ити нормативтарбытын отробуккалаан бэйэбитин эчиэби дьиннээн баһарга буоллаҕына мен санаабар өссө маннаат түргэнник бар. Үөрэх кэнниттэн икки өттүттэн барытын ырытыһыы буолла. Ханнык кыра алҕас тахсыбытын биир-биир чопчулаатылар. Бу инники үлэҕэ көмөнөн эрэ дьайара саарбахтаммат. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.